Selamat datang di Ponsel TV. Oke sobat ponsel, kali ini kita akan men-unboxing dan review singkat dari pabrikan Firni, tipenya Mas Pro. Ini ada plesetannya nih, Firni. Iya Mas Bro. Oke. Sekian itu aja ya. Ini ponsel ini adalah ponsel flagship di 2017 ya dari pabrikan Firni. Cuman ini masih recommend kita angkat di tahun 2019 ini. Kenapa kok masih recommend? Dan nanti kita akan ulas-ulas berikutnya. Harga yang didapat itu dari bulan kemarin tuh kita dapat $90 ya. Tapi ternyata hari ini dicek harganya udah naik. Berapakah? Sekitar $179,9. Nah, Verni Mas Pro ini punya dua varian warna. Yang pertama itu grey, yang kedua itu black. Nah, kali ini kita akan mengunbox yang warna black. Nah, coba kita buka dulu barangnya. Siap. Nah, bedanya cara bukanya itu dari atas. Nah, dan langsung ada smartphone-nya. Tapi untuk ini kita sisihkan dulu untuk di-review singkatnya nanti. Terus kita lihat di dalamnya apakah ada yang istimewa. Oh, tampilannya cuma seperti ini. Ini kita lihat di bagian sini ya, ada cuma sosial media. Terus buku panduan. Buku panduannya gini. Umum ya pada kayaknya. Terus nah ini kok kayak gini ya, SIM injektornya kayak bungkus permen. Oke. Terus kita masuk ke adaptornya standar ini 5 volt 1,5 ampere. Terus USB-nya sebelah pucukannya nggak lihat. Udah Type C. Ada kita cuma isinya ini aja, kita bungkus lagi, rapikan aja, kecuali ponselnya karena kita akan review singkat ya. Set. Oke, sekarang kita akan mereview singkat ponselnya. Kita buka bungkusnya, nah kayak gini. Aduh, ini yang kenapa kok bisa direkomendasikan lagi di tahun 2019. Yang pertama satu nih ya, bahannya itu udah metal body, bukan lagi dari bahan plastiknya, kuat banget. Terus displaynya 5,5 inch, sudah FHD dan narrow bezel. Nanti kalau kelihatan narrow bezelnya di sini nih, kalau udah dinyalakan HP-nya nanti kelihatan banget. Dimensinya sendiri untuk panjangnya ini, panjang di sini 151 mm dan lebarnya ini 74 mm dan ketebalannya 7,6 mm. Untuk kamera depan ini dibekali dengan 5 megapiksel dan speaker kecil di sini. Terus samping kiri ini bagian X-ray. X-ray dia SIM-nya ini dengan kan biasanya 128, tapi ini bisa up sampai 256 GB. Terus balik samping kanan ini ada tombol volume, terus tombol power, dan ini keistimewaannya sendiri fingerprint-nya dia di bagian sini, jadi enak kalau label-label ini langsung buka. Yang atas ini ada jack 3.5. Terus bagian bawah ini ini ada mikrofon di sini ya, terus colokannya tadi udah Type C sama speaker. Nah, belakangnya sini dari kameranya sendiri ini 13 megapiksel sama flash. Cuman bedanya ini walaupun cuma 13 megapiksel, ini punya Sony udah IMX58 ya. Jadi untuk tangkapan gambarnya lumayan bagus nih. Nah, lihat dari tampilan depannya udah kelihatan des. Mewah kan? Ketebalannya juga enak, tipis deh. Standarnya, terus fingerprintnya juga di samping. Berikutnya kita akan review bagian sistem dalamnya dari Firni Mars Pro. Kita nyalakan dulu ponselnya. Nah, sudah muncul logonya, kita tunggu sampai tampilan defaultnya.
Nah, sekarang sudah muncul ya tampilan defaultnya seperti ini. Simple banget tapi elegan. Nah, kelihatan setelah sudah menyala kan ini bezelnya benar-benar tipis nih sampingnya. Batas kanan dan kiri. Oke, desainnya benar-benar sip banget. Sekarang kita masuk ke bagian sistem untuk review singkat di dalamnya. Nah, Firni Mars Pro ini dibekali dengan baterainya itu 3500 mAh. Jadi untuk kegunaan sehari-hari ini benar-benar masih mumpuni lah. Ini aja 16% kira-kira, oh 2 hari. Ini dari sistemnya sih. Kalau kita yang pakai ya pasti cepet boros lah. Tapi untuk sosial media dengan baterai 3500 mAh itu benar-benar cukup. Kecuali untuk game. Kalau yang suka gaming nanti bisa ulas di ponsel-ponsel berikutnya, ada rekomendasi lah itu. Nanti kita keluar lagi, kita akan masuk ke bagian keunggulan. Di sini ada keterangan keunggulan di bagian ya ini Intelligent Assist. Nah, di Intelligent Assist ini ada keterangan Pocket Mode. Nah, Pocket Mode kalau sobat ponsel nyalakan di sini nih, nanti kalau disimpan di pocket ya, istilahnya di saku gitu ya. Nanti kalau dimatikan nanti ininya nggak bakal respon, bagian fingerprint samping ini sama layar ini kalau diklik-klik ini nggak bakal respon juga karena sudah dinyalakan fitur pocket mode tadi. Kita masuk ke sistem balik lagi ya. Tapi kalau settingannya nanti lebih jelasnya kalau sobat ponsel udah beli setting sendiri maksudnya. Terus kita langsung masuk ke bagian tentang ponselnya supaya bisa lihat ya informasinya. Ini VOS version, dia punya OS sendiri ya, versi 1.0.0. Kalau dari Android sendiri ini masih versi 7. Nah, keluar Nougat. Kita back. Nah, terus kita mau coba cek ketajaman kamera dari ponsel ini. Yang kita cek adalah kamera bagian belakang. Terus kita menggunakan aksesoris, lebih tepatnya sih miniatur pohon-pohonan ya. Kita coba fokuskan di daun. Nah, suaranya udah jelas. Klik. Kita jepret. Yang kedua, bagian potnya. Mantap, kita lihat hasilnya dulu. Tuh, bagus sobat. Lihat tadi yang zoom bagian bawah ya. Oh, kita lebarkan lagi masih tajam benar. Kenapa? Karena ini pakai Sony IMX. Jadi teknologinya udah mantep lah, walaupun cuma 13 megapiksel belakang, cuman punyanya Sony IMX258 itu udah keren banget. Nah, jadi kesimpulannya gini sobat ya, ini bisa kita baca di belakang tadi, kenapa kok flagship ponsel 2017 bisa direkomendasikan balik di tahun 2019. Yang pertama nih, ini ada kendaraan di belakang ini. Prosesornya pakai Helio P25. Kecepatannya udah jelas nih 2,5 GHz. Nah, RAM-nya sendiri 6 GB, ROM-nya 64 GB. Plus, nah ini bisa di-up 256 GB. Terus 5,5 udah naruh bezel tadi yang sampingnya dikelihatannya di ponselnya tadi yang bagian samping ini. Dan terus lagi ini juga sudah full metal yang tadi. Terus fingerprintnya juga di bagian samping lebih enak dipegangnya gini, tinggal tempel set. Nah, responsnya lebih cepat. Jadi kalau di belakang gini kadang kita ngeraba-raba dulu, kalau ini kan tinggal pencet ya. Sekiranya itu ya kesimpulannya kenapa kok ponsel Firni Mars Pro yang flagshipan 2017 ini bisa direkomend lagi di tahun ini. Ya, kira-kira sekian dulu unboxing dan review singkat
ponsel Firnie Mars Pro. Dan jangan lupa like dan subscribe di channel Ponsel TV. Dan sampai jumpa di video berikutnya.